Come in tutti i sport, anche il ciuppo Ma che cazzo sto dicendo, ma che sarei? Vabbè, non ti può fare, non ti può fare Non ti può fare Non lo faremo mai il B Allora, se me ben sapete Intanto il giocatore di football e io in primissimi Allora, come tutti sanno, è lo sport E' importante il sport E' importante Ma è me Perché l'amore per la picchiacca è l'amore più nobile, vero? E' un po' più nobile E' un po' più nobile E' un po' più nobile Mangi in solitario il presidente E' un po' più nobile E' un po' più nobile E' un po' più nobile La pengella è molto d'era Uno, due, tre... Mi cazzo! Grazie!